Ai, yes, maumĩte mĩtambonĩ ya Sam FM kĩlungunĩ kya Syakane, Puusya Ada, wathi wĩtawa Rose ya Mbaa. Mũndũ Kristo mwene amba ũkũlya. Ai, no madam ũsu ndatatĩie kũũsya. Mwana ũla ũngĩ. Yuyu aka nĩmoĩvie vyũ. Wesa kwĩthĩa ti ĩla mũndũ mũka waendaa kwovya mbaa, akeyuĩa kasũva nĩ kana ũsaithia nĩwachotwa. Aũme no machanũkie, machee mũtwe. Yu mĩkanĩlye ĩla mũmekanasya, kũmavena mbesa, kũmekĩĩa tũmĩchele, no machanũkie tene. Nzovi ona yu waĩta andũ, kwanza wĩsa kwĩthĩa wĩtũngĩlĩla ngũa na ndwĩyũĩkya sati nũndũ wa nzovi. Angetha wĩna manene nĩwamilwa ĩ. Ngai wĩna manene wĩthaa wĩ mũmile. Ũtaĩte. Nĩwĩsĩ mũno alevi makothaa kũlwa nĩ kũya. Kwanza yu mũlevi wa kawaida, keka nĩ lĩu ũkitaa ũtemeleelwa vandũ vaa ĩvu, vandũ ou.